Grazie! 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 No, basta! Buona vero, diamo! Spendeli! Ponteci! Grazie! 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 Giulio, vai per dentro! Giulio, vai per dentro! Sì! Dai, adesso la giova, dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! Guardi, guardi! Giulia, devi dire a chi è andata, prima ancora! Prima ancora, Giulia, prima ancora! Guardi, guardi, guardi! Guardi, guardi, guardi! Guardi, guardi! Guardi, guardi, guardi! Gli abitanti, guardi... Guardi, guardi! Guardi, guardi! troppo tempo vanno uno contro uno loro vanno uno contro uno non mi stai letto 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 Ancora, ancora! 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 Ancora! Ancora, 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 ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! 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 Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! Ancora! Ancora, ancora! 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 Ancora, ancora! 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 Ancora, ancora! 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 Ancora!